Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Bokajan South Recho arong along idon ahem me kecho. Phre niphai krepho arni porphai kre-isi ra achitim apor malom Bokajan Police Station keparlo South Recho arong along pini adap apor malom Bholeswar Bora ahem along me chodet abirta longdun. Hem me kecho apor ahut kepamepdunji aphan penang an bor-ilo setame ame kecho ahir kangtang rak ajok Bokajan Fire Brigade agari keledun ahut anke hem me kecho pangche thangkhang janglo. Hem me kechodet ajok hem arlo kedo ahormu pangrumpet pen lakh kethom sose akhei adat nahokdunlo. Hem along current ari pensi me kethur tahai pusi tebok terai arat atum pen honthedam. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Nijang Karbi Anglong Amri lapen Duar Amla arat atum thurpak pen Senaini adolong adung tovar krongthom kachekok along PWD atovarpi kehingno parpik ajok kacheselam pon. Labangso krongthom kacheleng lake Hamren pen Guwahati, Hamren pen Ulukunchi kacheleng PWD atovarpi binong lo. Bonsetame labangso atovarpi PWD department atum pen setame thangnat asai kedeng pon pusitame ave. Lasi nelitum rat thurpak pen seta cheselam pon nangkoklo, athe lake tovarpi binong lo, ilitum Guwahati arongsopi le damji pusita atovar kaprek ke avelo. Lasi KAAC kachari kethe keding mate jasemet pet local EM Prabhat Chandra Taro setame labangso atovar aphan prapjin pen nangselam pipon asonte mesenji puta alanglitum pen ningje pon. Non malom jasemet pet chek abepar keklem atum container agari mate adang hong krehini agari kepachijeng ke plutple pin ajoksi non lapu-an atovar kehingno lo puta alanglitum pen ningje pon. আছে। আৰু আজি মানে এই অঞ্চলৰ গাঁৱৰ যুৱকবিলাকে যিখিনি মানে পদক্ষেপ লৈছে, যিখিনি মানে বেয়া ৰাস্তা, সেইখিনি মানে নিৰ্মাণ কৰিছে, সেইটো খুব ভাল লাগিছে। আমিও ইয়াত অহা যোৱা কৰোঁ। গতিকে ৰাস্তাটো বনোৱাৰ কাৰণে খুব ভাল লাগিছে। আৰু ইয়াত PWD ডিপাৰ্টমেণ্টহঁতৰ কাৰণে আপোনাৰ ফালৰ পৰা কিবা ক'ব নেকি? অঁ, সেইটোতো সিহঁতৰ দায়িত্ব আছে। একচুৱেলি এইটো ৰাজহুৱা ৰাস্তা, হয় নে নহয়? গতিকে এইটো কৰিব লাগে তেওঁলোকে, কিন্তু তেওঁলোকে নকৰি পেলাই ৰাইজে কৰিব লগা হৈছে। সেইটো কিন্তু বৰ দুখজনক কথা। অঁ, দুখৰ কথা। এটা আমাৰ কাউন্সিল আছে, হয় নে নহয়? কাউন্সিলে সেইটো কৰিব লাগে। হয়, হয়। আমাৰ হেৰি পৰে নেকি এইটো? জোৰামলা, জোৰামলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি। অঁ। প্ৰভাত তাৰো। প্ৰভাত তাৰো পৰে ন? তেখেতে এইটো কামটো কৰিব লাগে। হয়, ৰাইজৰ সুবিধাৰ কাৰণে। Ke dak kachingrum ke rong pho, rong throksi bak do. Lasi dak Borgang pen Bothalang rong throksi do. Lasi nelitum chingrumpet pensi pini abang ke la mimi mimi nelitum ta chelang pensi lasi laso tovar abang nelitum ta kethok-ik le he. Lasi nelitum choningri kangtum abang ke Borgang pen Bothalangso dak setame tovar hengnopit ahum so pupe ahum ethe pupe cheleng un-e amatsi nelitum pini dak dolong along setame so thokbomlo nelitum rat pensi. Lasi non nelitum choningri kangtum lasi la Duramla angkang atovar ta hengno apot lasi nelitum council pen setame laso abang kabonai prapjin aphansi nelitum choningrilo. Lasi nelitum la-ansi kangton nelilam. Ante jasemet pet. Den Arong Press Club ningkan hini arta kepleng katalon pon. Den Arong Press Club ahin pen patirpi ponsi Parokha Medical IB along ningkan hini arta kepleng ahim kedok ingthan ponsi alir alon pen talon pon. Den Arong Press Club kedamtang ningkan 2021 Phre achiklo niphai phli arni amahang pathek ponsi pining an ningkan hini arta nangpleng ponsi Parokha Medical IB along talon pon. Bangso ningkan hini kechok katalon pon chengche aphrang adap apor Den Arong Press Club dun maiphu Dijit Ronghang arideng pen lama pangjar pon. Bangso amei along Den Arong Press Club dun maiphu Dijit Ronghang pen kachari pon amei along Den Arong Press Club chunbang Rajiv Bey pensi alohi kepachini lapen mei kepha alamthe pajirmi pon. Halapu Den Arong Press Club abitung pen manpeng alohi Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti arideng memorandum alo pajir pon. Bangso memorandum alo kejong pon lake Den Arong Press Club ahem kethirthip pen kekim kerang ponji aphan alo pi pajir ponlo. Bangso amei along pherangke atum keklem kedam lapen aron atang pen chenglok ansose Den Arong Press Club kepangtang ponji aphan chingki chethan pado pon. Halapu manpeng alohi Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen Den Arong Press Club abitung atum pen ningkan hini arta kepleng ahim kedok ingthan pon. Bangso along manpeng alhi Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti, Nomati VDC Chairman Britain Mahila, Den Arong Press Club bidisar Mensing Bey lapen Howraghat Regional Committee KSA maiphu Buddha Terang, chunbang Govind Milik, anparta Dokmoka Press Club lapen Phuloni Press Club atum chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Den Arong Press Club ningkan hini kechok labangso keklem kedam jitu ningkan hini angbong nelitum kethekdunlong ba nelitum kachinidun, laso angbong pen abangke nelitum ahin pen abangke ning samjinlo. Athema dak ahavar alo kopima rat atum chinine ahormu ta paper media pen, print media pen kadokave alanglitum keklem kedam pen rat aphan pachini thek apot si alanglitum aphan chorolo. Lasi kevangjilang arni sitame lason athak keklem kedam kemesenji aphan neli ahin pen arnam hirjume hangpilo. Lapen alanglitum pamuhet nelitum aphan memorandum nangpidunlo. Labangso memorandum along abangke lason helo, alanglitum office alongle abang kenangsot do. Si laso kenangsot abang nelitum ta chinilo je isi ahonggothon le solai pusitame office akenangsot. Lasi nelitum local MAC anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi sir pen nelitum chingvai chingsai pen alanglitum aphan la office labangso ahem kekimji adim alongle abangke nelitum sikdang piji aphan chingvai ponpo, lapen chingvai pondet aphi abangsi nelitum alanglitum aphan pachini thekpo. Aphuthak pulote, isi alam abangke chethandamlo pulote ding-o ke kalilang, laso phurkimo abangke 2021 4 October si mahang patheklo, anke pini an abangke ningkan hini anvela. Lasi laso angbong pen dak klembangphu atum anta son risomar, kethurmi somar atum si pangchenglo, neli mata bidisar asonsi dodunlo, lasi eson sonni puitame bidisar chethandunlo, pen pini an abangke ningkan hini an arta nangle pen ining arong ta isi dolo. De osomar arta ave puitame keklem abang theklo pusi neli ta ke akhadam do. Lasi mo non aphi kevang bom arni ta ansose lahai osomar pen khei aphan ta akerap longji pusi neli ke akha do. Abangke isi abangke arnivang ta kematha do, aphrang pen ta matha dolo. Pini sonbak asong jongsi donangji pulote hem rit pini donangji. Lason kematha pon arni dingkluilo pu kechingvai susu ason abangke dolo. Dak asai hem donangji pini ta mathalo seta chunchelang. Ta pini an abangke dak Dengo ta town committee along alongle asabak doji pusonsi nelitum mane kelang mek ke dolo. Sitame Hemphu ke non town committee lo. Lasi town committee chairman mata pini ta dolo, lasi pinpur arlo ta kepipon dolo nelitum aphan asavet pusitame la asai hem kedun nangji, jara kam ne klem pusitame la asai hem along mesi kam chunji pusi mathadam, lasi town committee chairman ahin pen ta isi lamchak ason ke dolo, longle abangke long abang nangripipo pusi pu, lasi lahai pen pulote ning arong dam kam long pen klembangphu atum ta ansose aning arong pen kam klempo pusi ningthe.